bien de todos los chicos. Prácticamente con esto se le está alejando de los vicios tan comunes en la sociedad actual. Ellos acuden súper entusiasmados los días de clase. El arpa paraguaya es un instrumento original nuestro. Lo primero que los alumnos aprenden conmigo música paraguaya y después de aprender van aprendiendo otras músicas. Por ejemplo, la música argentina, brasilera, temas internacionales. Así se va, por escala. Pero yo estoy en obligación de enseñar primero la música nuestra. Gracias a Sonidos de la Tierra, nuestros niños pudieron conocer otros lugares del país, tener contacto con otra gente de otras comunidades a través de los seminarios. Estamos en Pedro Juan Caballero. Cuando empecé a tocar no me gustaba el arpa. No me gustaba. Dejaba tirado mi arpa en mi casa. Y después hubo el primer seminario así, como este, un seminario en Caguazú. Y después de ahí me gustó el arpa y de ahí empecé a practicar. Todos los días, todos los días. Y ahí me gustó. Quiero viajar por el mundo con mi arpa. Ahora una selección de polka. Morena por ahí si le gusta acá, no está de quebrando pura mi paula peguaya, porque andar y consuelo, miren la paloma blanca. A la de Costa y Nava, a la capital.